Figurez-vous, bon, je pense que c'est quand même assez rare dans l'édition de poésie. J'ai édité mon ancien prof de français. Voilà. Donc là, lui, je le connais, vous voyez. Donc quelques mots hein, sur lui. Il s'agit de Pierre Bastide. Donc c'était mon prof de français. Je l'ai eu en classe de seconde à Nevers. Et à l'époque, bon, ben, j'écrivais pas encore, mais j'allais bientôt commencer à écrire. Et Pierre Bastide m'a fait aussi accéder à quelques auteurs qui plus tard m'ont marqué, hein, notamment au départ Rimbaud, et puis je me rappelle on avait évoqué Antonin Artaud dans ses cours. Et bon, j'ai commencé à écrire, je lui ai montré mes premiers textes, et puis j'ai participé à des ateliers d'écriture qu'il organisait. Et puis entre-temps, ben, j'ai su que c'est quelqu'un d'assez actif. Hein. Il a créé des éditions à Nevers, des petites éditions associatives, et qui s'appelle Le manège du cochon seul. Un titre assez original. Et dans les années 90, bon alors je ne sais pas après si vous connaissez un petit peu le milieu de la poésie, et il a quand même édité dans ses éditions un des premiers recueils de Valérie Rousseau, un autre de Chantal Dupuy-Dunier, bon, qui depuis a édité chez Flammarion, et aussi un auteur, Éric Sautou, qui est aussi un petit peu connu dans ce réseau, hein, dans ce réseau poétique. Et Pierre Bastide aussi. Alors là, peut-être aussi que ça peut vous dire quelque chose. Hein. Dans les années 90, ça commence à remonter aussi. Hein. Il a coédité aux éditions Albatros les derniers recueils d'un auteur dont on va célébrer les 20 ans de sa mort cette année, André Laude, qui était un auteur parisien, un poète parisien. Donc vous voyez, Pierre Bastide, c'est pas quand même un néophyte, quoi. Il n'est pas simplement prof aussi, hein. Il fait de multiples activités et il fait notamment aussi du théâtre. Et donc, tout naturellement, moi quand j'ai créé Traction Brabant, je lui ai dit, est-ce que tu pourrais pas envoyer quelques textes et tout ça, et on a continué à rester en contact, comme ça. Et puis cette année, l'année dernière, je me suis dit, zut, on ferait peut-être quand même bien un recueil ensemble, parce que si Pierre Bastide a quand même pas mal fait pour les autres, lui, c'est assez peu édité. Il s'est soit peu édité lui-même, soit il a été peu édité. Parce que c'est quelqu'un qui est assez, comment dire, il ne sait pas finir les textes, comme il me le dit souvent. Il dit, j'arrive pas à finir. Et puis bon, il n'est pas très discipliné, ça l'embête d'envoyer des textes à un éditeur. Et donc, du coup, là, on a travaillé ensemble, et voilà. C'est le dernier recueil actuellement qui est sorti, qui est Dans la barque à marée. Et donc, c'est lui qui, effectivement, a fait les photographies aussi pour ce recueil-là. Donc, ce soir, comme il n'est pas là, je vais lire quelques extraits aussi de Dans la barque à marée. Alors ça, c'est un poème qui est assez connu, mais c'est pas du Bastide, hein, je précise. Vous allez peut-être voir de quoi il s'agit. La flash, noire et froide, où vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi plein de tristesse, lâche un bateau frêle comme un papillon de mai, le bateau ivre. Rotaro. 1. Dans la barque à marée, si je m'attendais à ça, même pas le temps de dire 22, le fou fend la foule. Il est là. Le fou s'est arrimé dans la barque à marée, pas de bol, pas de patte blanche. Il paye son passage en chaussant le nez rouge de mon clown, et c'est pas croyable ce qu'il raconte. Il mime mon couronnement. La petite culotte de la serveuse en couronne bouffonne, la tête que je tire en l'attendant. Quand j'ai mis le pied dans la barque, elle m'a dit « J'en ai pour 2 minutes, je reviens ». Ça fait au moins 30 ans de ça. 2. Le fou parle une langue jetable. Il remet sans arrêt un mégot dans la flaque pour que Main sans frontières crève l'écran. Notre-Dame des Malades en est toute retournée. 3. Le fou traduit en vers libre, ça peut donner. Qui veut aboyer bien peut écrire des poèmes pour faire ses gammes. Mais dès qu'il s'agit de faire chanter ses nuits, il faut mettre du rossignol dans ses aboiements. Autrement, qu'est-ce qu'on a? Cri du cœur et gesticulation ne donnent ni le chien ni le pèlerin. Le premier va mordre le second, si c'est ça que tu veux. Moi, j'effeuille l'artichaut sauvage, sur le carnet où mes notes dressent des barricades, dans la partition des anges et la répartition des billets de tombeau. La note qui se barre gagne le gentil petit lot. Mon cœur ne sonne pas clair avec ça. J'ai placé mon archet entre la flaque, à cloche-ciel, et les œufs d'âne du concert des nations, entre la sainte dans sa niche, où son racolage passif a un effet nul sur les chiens qui font le trottoir.
Et la photo de l'enfant qui court tout le temps dans la même rue au même endroit, sa baguette sous le bras, avec sous le pied son ombre comme le motif même de ce qu'on ne peut ni écrire, ni aboyer quand on est poète. Pas mordre non plus, et chanter je ne sais. J'ai placé mon caquet dans la boîte à rossignol de mes 10 ans, et quand je l'ouvre, écoute, c'est divin, non? Le 5e mur. Je suis le passager clandestin du bord de Seine, dans le dehors du dedans, hors du dedans, du dehors. Je me tiens au bord, je vous prends sur le fil, je ne fais que passer, je glisse en travelling, sur le fil invisible où s'écrit le contraire des écrans. Entre la scène et la salle, ce n'est pas un mur qui sépare, mais un fil tendu. Ne me cherchez pas dans le programme, je suis au bord d'un bordel pas possible. Je t'ai prise à mon bord et tu ne le sais pas, et le 5e mur, parlons-en, le 5e mur c'est toi qui ne veux rien entendre. Tu regardes bêtement ce qui se passe sur la scène, et tu ne veux pas voir que pour me faire sortir de toi, il faudrait commencer par briser les barreaux de ta prison. Là-haut le cœur bat, là où le bas blesse, là où l'homme parvenu au sommet de son âge, socialement fort et reconnu, l'homme dans le plein exercice de ses pauvres moyens, sent se rouvrir le sommet de son crâne. Dans son oreille et dans sa gorge, la boule roulée dans le panier d'osier, où les poussins à peine éclos piaillent, et tout son être se réduire à cette petite membrane là où papa, là où maman entreprennent de boucher à grands coups de truelle ou de tété la fontanelle dépucelée, le moindre souffle de vie emporte ton duvet là où tu cours, après le voile lacéré par la vie, là où il n'y a rien à faire ou bien pleurer, pour peu que tu te laisses aller à imaginer qu'âme qui vive va arriver pour accentuer ta dégaine et que tu sauras comme ça pourquoi personne ne bouge. Là oui, enfin, tu pourras te reposer. Oula! La littérature commence là où l'on n'appelle pas un chat. Sortie de route ou de routine, c'est là que ça commence, quand la roue tourne à l'ange. Elle traîne des casseroles irrécupérables, des culs irréparables. N'empêche que si tu descends de ta langue maternelle, tu n'embrasses pas ton grand-père en descendant, ton petit-fils non plus. Tu caresses un rêve, une jeune fille rencontrée en chemin. La littérature est pédophile, si ça se trouve. Un tigre peut aimer un ange, anorexique ou poète, c'est fou ce que la faim de l'âme est féroce parfois, mais on peut aimer l'esprit vif autant que la chair fraîche. Qui veut avoir de la gueule touche le fond. Tu verras, tout ce qui est en bas est bon à dire. Même si ça ne porte pas jupon, à bon sous-entendeur, ça se lit, même si ça tache un maximum de blanche vierge au passage. Je parle de la page, évidemment. La littérature commence là où tu mets tes sales pattes de méchant loup. Là où je ne veux pas dire ça du tout. À bon lecteur, salut. L'effet papillon. Et nous serons une nouvelle fois ces deux enfants perdus dans une futaie d'arbres coupés à hauteur d'hommes et de femmes, comme tu as dit la première fois. Nous aurons entendu à la télé que la guerre est inévitable au Proche-Orient ou ailleurs. La guerre toujours recommencée. Nous passerons en revue les troncs garde à vous en ordre de bataille, comme l'autre fois ils seront à ma taille, à la tienne je dirais. Et nous referons ce pari. Si nous faisons l'amour au pied de ces décapités, il n'y aura pas la guerre. L'amour, ici maintenant, à jamais. Et les arbres coupés grimpent au ciel, ils rentrent dans les nuages comme la première fois, nous sommes trempés jusqu'aux os. En un rien de temps. Et la guerre est évitée. Phrase du matin. On retrouve rarement la boîte noire d'un rêve une fois qu'il s'est craché dans la réalité. Phrase du soir. On n'a pas attendu longtemps pour s'enquérir sur la foi d'un nuage ou d'un dé suspendu de la fin des moyens qui viennent à manquer, pour passer entre les caméras et les mouchards. Alors que sans défiance, nous étions quelques-uns à nous faire arbre, oiseau ou trois-mâts, rien que pour montrer qu'on peut faire signe sans vouloir signifier. Prorata.
au prorata des heures passées, perdues à pique-pendre, à renfermer des jours ouvrables dans l'erreur et l'oubli. Et le stress, le bruit à transformer en bon de garantie de l'emploi, au prorata des journées retenues à s'efforcer de faire avec et contre. Mauvais traitement, bonne mine, à vendre à l'ennemi des montagnes d'ennui, à s'assurer qu'on a bien fermé le couvercle pour que la pression soit maintenue, au prorata des sacrifices à faire, auxquels il faut consentir pour que notre croissance soit sanctifiée, au prorata des heures à chier, ce que valent les voix qui disent le poème, qui, sinon nous, saura en estimer le prix. Chanson. Je ferais peut-être bien d'aller voir dans le Lacidéliane, et le chaos des trames, dans l'entrelac des cygnes. Je ferais peut-être bien d'enquêter sur les arbres comme d'autres le font sur les marchands de drames, Et les trafiquants d'armes, je ferais peut-être bien d'écouter ce que chante le vent dans les cheveux. Au matin des départs, les pieds font valdinguer les cailloux des chemins, le vin lève son verre et les voix recomposent la partition des mains. Oh, comme je filmerais les rides d'un visage sur le fond d'un mur gris, plus large sur la rue d'un village oublié, un enfant court, un cerf-volant. Les courbes des collines épousent les contours de ton corps qui se tend après tant d'années. Ça me ferait un si grand bien de faire un microberge, une caméra rivage, un gros plan sur le coquillage qui contient la marée, dans cette crique entre les voiles où mon radeau s'est échoué. Un bouquet. L'étroitesse d'esprit des fleurs appelle un verbe pour dire ce qu'on n'a pas de mots pour dire, ce que ça fait d'arroser les fleurs le soir. Le cœur gros qu'elles ont quand la chaleur n'est plus que cette robe que je rêve que tu enlèves sans y penser. Et tu me parles et je te coupe de ton silence, de ton absence, tu me parles. Je cueille un baiser sur ta bouche, je compose un bouquet. Mon poème ne se reflète pas dans la glace quand je mets tes mots sur le marbre de la cheminée. Et il n'y a pas assez de silence dans mes vers pour que tu entendes mes fleurs pleurer. Et le dernier poème du recueil. Dernière station. Dernière station avant le gouffre. Nuit sans étoiles, avec enseigne, néon, réconfort noir. Poser ses yeux recrus de route, avec le feu d'artifice des phosphènes sur sa valise, et voir que l'hôtel du désespoir a une étoile. Les toilettes sont sur le palier. Un vent glacial fait sauter un matelas de fesses et de seins à ressort sur l'affiche en lambeaux qui retombe épuisée. Aller tuer la nuit ailleurs, un seul bar et désert sur le quai du doute. Désert également. Une seule barque, et encore, faut le savoir, pour voir sa découpe sur le clapotis mou, de l'eau qui dort, entendre le choc de sa coque contre quelque chose comme un ponton. Faut faire cracher l'arc à relier. Un chat attire ton regard. Celui-là ne sort pas d'une imagination. Noir, luisant, étincelant, éblouissant, noir. Chat noir, éclairé de l'intérieur probablement. Comment expliquer autrement que ses yeux brillent autant, toutes lumières éteintes par ailleurs? Le chat a sauté sur la bite d'amarrage. Il lève la patte, éclaire la scène. C'est un signe, comme s'il te passait le relais. La serveuse t'attend dans la barque amarrée. Merci.